Saludos. Ja, Mann, gerne doch. Ja. So, was ist los? Freunde, überrennen Sie. Oh, gut. Pass uff, ich glaab, noch mehr Vieh. Wart emal, mach e bissel Licht. Dann seh ich's besser. Ich hab's. Pass uff, eine Seele. Wo war das drum? Pass uff, do hinten war mer. Wenn ich mich recht erinnert. Kann das sei? So, oder? Du, wart emal, ich hör die schon. Aha, do is. Scheiße, gleich tot. Da is er. Ja, gut. Jetzt hab ich gut gemacht. Ja, du, wart emal. Diesmal hab ich dran gedacht. Pass uff, Burm. Da brauchen wir Full Power, oder? Wir nehmen die Schwertel hier. So, das war der erste. Und der zweite bleibt, Mann. Aha, da is er. Also, meine Opfergaben. Da ballern sie uns munter. Die dunklen Seelen gehören mir. Ja, Leute, wir haben's. Lass sie doch. Und dann haben wir alle Seelen und alle Opfergaben. Guck her. Und jetzt werd ich nochmal, pass auf. Die Station Nummer 2, wo war denn die? Die berühmt-berüchtigte Station Nummer 2. Da können wir auch noch was abräumen. Pass auf, jetzt schauen wir uns mit um. Bei der Kathedrale des Schmerzes. Wo geht denn durch? Aha. Pass auf, da komm ich dann. Was sagt er da? Etwas Energie, so, oder? Geht schon. So, da kemmen mer dann zum Echsenkönig. Der berühmt-berüchtigte Doktor Tod. Aber den kemmen mer noch net erledigen, den guten Mo. Der dauert noch. Oh. Oh, schnell weg, du. Pass auf, was gibt's denn unten? Ich schau mich noch. Ach so, wie do wieder. Das bedeutet, es lohnt sich gar net. Servus, wie darf ich? Ich fahr nämlich jetzt mit dem Zug zur Station Nummer 2. Da gibt's ein bissel was zum Abräumen. Aber hallo, ihr da, ja? Schienbein getreten, dumme Sau. So, haben wir wieder Full Power? Schon, oder? Einigermaßen. Ich hab's. Ich hab's. Jetzt sind wir voll. Und dann reisen wir nochmal zur Station Nummer 2. Weg das. Wenn mich recht erinnert, dann haben wir da eine Seele abgeräumt. Da gibt's aber noch mehrere. Geht doch schön. Und so weiter. Hey, ihr Metzger. Pass auf, dort rund geh. Da war ich noch net. Was hat der Kasperl? Ja, Mann, geh einfach da. Wir spielen ein bissel Kasperltheater. Pass auf, ich muss allerdings da oben. Oder warte mal. Da gibt's doch. Gibt's denn da unten? Die Kohle, oder? Gibt's da Goodies? Kennen wir net. Aha. Und wenn's grad ohne is. Toll, schön. Pass auf, wie schaut denn aus? 65. 71 brauch ich. Ja, hier da, ja. Pass auf, wie schaut denn drunten aus? So schön. Wieso bin ich da? Lohnt sich gar nicht. Ja gut. Zwo Opfer gaben mer uns. Ich hätt gemeint, da gibt's e bissje mehrer. Okay, Leit. Jetzt is widder e bissje Jump'n'Run angesagt. Pass auf, da is zu. Und da komm ich. Da oben. Scheiße, wo war denn da drum? Ich weiß nimmer. Aber ich glaub, da waren wir schon, oder? Kann das sein? Schon, gell? Da gibt es dieses Saugtor. Und ich glaub, da hab ich noch meine Seele gekriegt, oder? Kann das sein? Da gibt's aber noch mehr schön. Da drunten. Das heißt, da muss ich irgendwie runnerkommen. Du, wart mal. Und da hinten. Ach so. Der Metzger, der tobt sich e bissje aus. Da gibt's die Kasperl. Pass auf, da drum. Bin ich umgekommen. Deine Kante, kann das sein? So, oder? Au. Meine Haxen verbrennt. Ja, so, ja. Die dumme Sau. Jetzt hat er mich da oben gebrustelt. Pass auf. So, jetzt fahr ich nochmal runner. Sag einmal. Jetzt spielen wir wie ein Profi, gell? Pass auf, die Dampfnummer. Man muss ja grad e bissje warten, gell? Ja, na, schaff ich das. So, gell, ganz knapp. Und da komm ich dann nach unten, oder? Normalerweise. Pass auf, ich muss nämlich da hinten. Da ist die Tür. Da ist ein Gitter. Jetzt hab ich das letzte Mal nicht aufgeschossen, ich Depp. Was war da herum? Da waren wir da erinnert. Jetzt schau ich allerdings erst mal da hinten. Hey, die Schleichen. Gehn ab da drin. Ja, Burm, bin der Erlöser. Oh mein Gott. Also, lieber Gott. Mit der Fresse dran, der Metzger, oder wie? Pass auf, ein Fenster. Ich glaub, da komm ich net weg. Die Deppen lümmeln weg. Herr Metzger, pass mal. Feierabend. Oh, lieber Gott, geht da zu. Bei der lauter Fenster. Da war die Tür. Hammer Goodies? Net, gell? Außer da. Aha, noch so einer. So, was hammer da? Ein gemütliches Kaminfeuer, schön. Oh, kurz mit den Toten. Praktisch. Hey. Der Karl-Heinz, der Metzger. Wie schaut denn aus? Pass auf, der Schalter. Der aktiviert mir die Tür da drum. Und es dürfte dann. Aha, verstehe. Da komm ich da wieder zurück. Ja, aber hallo. Heiliger Himmel. Der heilige Bimbam. Nein, Scirocco. So, der hat da seine Experimente drin, die dumme Sau. Die dunklen Seelen gehören mir. Hey, Lady, zusammenreißen, gell? So, da haben sie ihre Opfer herumgezüchtet. Im wahrsten Sinne schon. Also, was spricht der? 66. Das heißt, ich brauch immer noch fünf Seelen bis zum nächsten Aufstieg.